te réveilles avec un rat mort collé contre ta joue. Et tu remercies le ciel qu'il ne soit plus vivant. Le poil rêche, l'odeur aigre, la morsure froide de sa petite carcasse contre ta peau encore tiède de sommeil. Ce n'est pas un cauchemar. C'est le premier contact de ta journée. Et il te rappelle, sans délicatesse, que tu n'as pas dormi. Tu t'es éteint, comme on souffle sur une chandelle pour économiser la cire. Tu es en 1237. Tu n'as pas de chambre. Tu as un recoin noir, partagé avec 3 corps, 2 vivants, un douteux, dans une masure en bois suintant, où le froid s'infiltre par chaque fente, comme un serpent invisible. Ton lit, c'est de la paille moisie, gorgée d'humidité, habité par les puces, les souvenirs et peut-être Dieu, s'il a le sens de l'humour. Ton ventre grogne. Il ne réclame pas un croissant, il supplie. Tu ignores si c'est la faim ou les vers qui protestent. La frontière est floue. À travers le mur, tu entends un râle, pas une plainte, pas un cri, un râle étouffé. Celui de ton voisin, celui qui toussait hier. Il ne tousse plus. Il gémit comme un feu qui s'éteint dans la boue. Tu n'oses pas demander si tout va bien, parce que tu connais déjà la réponse. Et parce qu'ici, poser la mauvaise question peut t'arracher la langue. Tu te lèves, ou plutôt, tu te déroules de ton propre corps, lentement. Chaque mouvement réveille une douleur différente. Tu sens la nuit accrochée à tes os, à ta peau, à ton souffle. Le monde ne t'accueille pas. Il te tolère, à peine. Ta chemise est humide. Tu ne sais pas si c'est de la sueur, de l'eau de pluie ou un reste de fièvre. Elle sent la fatigue. Tu l'enfiles quand même, parce qu'il faut, parce qu'il est l'heure. Mais quelle heure? Il n'y a pas d'horloge, pas de réveil, juste l'instinct, et ce bruit, sourd, cadencé. Le plancher qui craque, le bâton du contremaître qui frappe les portes. Il est déjà là. Tu es en retard. Tes pieds nus cherchent leurs sabots. Ils sont gelés, en bois. Durs comme la réalité. Tu sais qu'ils vont te blesser, mais marcher sans eux, c'est pire. Tu les enfiles en silence. Même les douleurs ont appris à ne plus crier. Un souffle d'air passe sous la porte. Il sent le feu de bois, ou peut-être la chair brûlée. On ne distingue plus très bien. L'odeur de la vie et de la mort est la même, ici. Tu éternues. Mauvais signe. On te regarde. Une vieille te fixe. Elle vit avec vous. Tu ne connais pas son nom. Personne ne sait s'il faut l'appeler mère, sorcière ou déchet sacré. Elle marmonne. Elle compte tes éternuements. 3, c'est dangereux. 3, c'est le démon. Tu respires plus doucement. Tu veux disparaître. Tu n'as pas encore mis le nez dehors et tu sens déjà la menace. Comme un chien invisible qui te suit depuis la naissance. Tu n'as pas de miroir. Mais tu sais que tes yeux sont creux. Ton haleine est acide. Ton regard fatigué d'avoir survécu à une nuit de plus. Et la journée ne fait que commencer. Tu n'as pas choisi ta naissance. Mais on dirait que l'univers l'a fait exprès. Une aube grise, détrempée, collée à la boue comme un crachat du ciel. La paille crisse encore derrière toi quand le premier coup de bâton résonne sur la porte. Bam. Pas de bonjour. Juste le rappel qu'ici, le soleil ne décide pas du réveil. C'est le contremaître, l'ombre du Seigneur, son bras en bois dur. Le second coup fait vibrer tes côtes. Le troisième annonce la fin qui t'attendra si tu n'apparais pas dans le champ avant le 4e. Tu te dresses, corps raide, croûte de sommeil au coin des yeux. Ta chemise colle comme une seconde peau de sueur froide. Dans le noir, tu trébuches sur ton propre avenir. Un baquet d'eau croupit où flotte un film huileux, souvenir des ablutions d'hier. Une éclaboussure glacée t'arrache un hoquet, tu viens de te laver. Les mains sentent encore le purin, mais au moins l'odeur couvre celle du rat. Priorité. Dehors, la cour respire un brouillard épais qui rase les toits et avale la lune. Des silhouettes vacillent, torches tremblantes entre les doigts, comme si la nuit refusait de mourir. Tu es en retard. Ton ventre se contracte quand tu vois la file déjà formée près du chaudron commun. Le porridge, 3 gorgées tièdes à partager avec la cuiller de bois, la même pour tous, lingée au pan de robe de la vieille, au regard louche.
Chaque seconde de retard dissout un tour de cuillère. Tu avances, deux courbés, priant que le fond ne soit pas déjà gratté jusqu'au bois. Plus vite, chien de glaise. Le contremaître aboie, frappe le sol. La boue éclabousse tes mollets nus. Tu avales ta portion, moitié gruau, moitié gravier, et tu sens une pierre heurter une dent carriée. La douleur flash comme un éclair sous ton crâne, pas le temps d'y penser. On t'empoigne par le col, on te met une houe dans la main. Le manche est rugueux, couvert d'échardes. Tes doigts s'y accrochent avec la résignation d'un pendu à sa corde. Sur le chemin du champ, tu croises la fille d'un voisin, à peine 13 ans. Elle porte un seau 2 fois plus grand qu'elle, rempli d'eau grasse pour les cochons. Son dos se plie comme un arc, ses yeux restent fixes, vides, pour ne pas attirer l'attention d'un garde. Toi aussi, baisse les yeux. Dans ce monde, un regard peut coûter un repas, ou une oreille. Tu entends le couinement lointain d'un porcelet qu'on égorge pour la table du Seigneur. Le sang coule en rigole rose sous la porte de l'enclos. Tu inspires. Métal, fange, hiver passé. Le champ avale, un marécage labouré, strié de sillons où l'eau stagne. Ta tâche du matin, remuer la terre pour y semer l'avoine du Seigneur, avant que le soleil, s'il se montre, ne sèche le sol et brise l'outil. Le travail est simple, tu plantes la houe, tu soulèves, tu grognes, plante, soulève, grogne. Chaque levée te rappelle que ton corps n'est qu'un outil en location. Tu n'es pas un homme, tu es la prolongation boueuse de la houe. Un bruit sourd derrière toi, un camarade vient de s'effondrer. Le contremaître ne s'arrête pas. Il trace une ligne invisible au-dessus du corps, l'enjambe et crie « Les vivants, avancez !» Et tu avances. Le ciel s'éclaircit d'une nuance bleu sale. Un ray de lumière perce les nuages, on dirait la promesse d'un dieu distrait. Il t'aveugle à peine assez pour masquer la fumée qui monte du village. Quelqu'un brûle des ordures, peut-être un cadavre d'animal, peut-être pire. Tes poumons toussent, la boue t'éclabousse jusqu'à la bouche. Tu sens le salpêtre sur tes gencives. Un goût de rouille. Tu t'aperçois que tu souris. Pourquoi ? Parce qu'aujourd'hui, tu as encore 2 mains pour tenir cet outil. Le voisin d'hier a perdu 3 doigts dans la meule. Il travaille quand même. Il doit. Vers la 5e ligne, tes épaules brûlent. Une puce te mord sous la nuque. Tu l'écrases, elle explose en un petit pop satisfaisant. Victoire minuscule. Déjà oublié. Le contremaître passe. Il vérifie les sillons du regard. Sont-ils assez droits ? Pas assez. Il lève son bâton. Pas pour frapper la terre. Pour marquer ta paresse, une griffe sur ta ration du soir. Moins de soupe pour toi, plus de peur pour demain. Reste vivant jusqu'à midi, te répètes-tu. C'est la ligne d'arrivée mentale, l'Angélus. 3 coups de cloche qui signifieront une pause, un quignon de pain dur, peut-être un mot échangé si la parole n'est pas interdite aujourd'hui. Mais midi est loin, et l'aube n'a pas encore capitulé. Dans un coin du champ, tu aperçois le Seigneur lui-même, perché sur un cheval gris. Sa cape carmin tranche sur le paysage brun. Il observe comme on observe la cuisson d'un rôti. Ses yeux glissent sur toi sans te voir. Juste un ombre dans la masse. Une sueur glacée te coule le long de l'échine. S'il décide qu'un impôt supplémentaire est nécessaire, ta famille mangera l'air ce soir. Le vent tourne. Une odeur de pluie se mélange à celle du fumier. Les nuages s'amoncellent, lourds, menaçants, mais tu sais qu'un orage serait une bénédiction. La terre ameublie, l'air lavé, un moment où l'on peut relever la tête sans être vu. Alors tu pries, sans mots, sans gestes. Tu pries pour un déluge, tu pries pour un retard. Ironie, le seul moyen de te sauver du retard, c'est que le ciel soit plus en retard encore. Le 3e ronflement de ton estomac s'accorde au souffle des autres travailleurs. Un chœur rauque, basse, continue d'une symphonie de survie. Au loin, un bébé hurle. Sa mère tente de l'allaiter, mais son lait a tourné au chagrin. Le cri traverse les champs, se mêle au croassement des corbeaux qui attendent déjà la moisson. Pas celle du grain, celle des corps. Et toi, tu continues. Ou, terre, sueur. Ou, terre, sueur. Chaque coup compte. Parce qu'à la fin de la journée, le Seigneur comptera, et ta vie reste une colonne de chiffres écrits dans le livre qu'il tient près de son lit, quelque part dans la pierre, à l'abri de la pluie que tu invoques.
Le ciel gronde enfin. Une goutte, puis deux, claquent sur ta nuque. Un rire nerveux te secoue. Premier éclat d'humanité depuis l'aube. La terre aspire l'eau avec un bruit visqueux. Tu lèves les yeux. Les nuages vomissent l'orage. Les torches s'éteignent. Le contremaître crie, mais sa voix se perd dans le tonnerre. Tu souris. Juste un instant. Parce qu'aujourd'hui, il y aura un retard que personne ne pourra te reprocher. La pluie bat plus fort. Elle assourdit les ordres, efface les sillons maladroits, lave ton visage sans te demander la permission. Et toi, tu lèves la houe une dernière fois avant l'Angélus, le cœur battant d'une joie sale. Pour quelques minutes, tu n'es plus qu'un corps sous la pluie, libre de la boue, libre du regard du Seigneur, un paysan qui respire encore malgré le retard. La cloche du travail s'estompe derrière toi comme un cauchemar qu'on voudrait oublier, qui n'oublie jamais. Tes pas s'éloignent du champ trempé. Tes mollets crissent sous la boue séchée. Tu rêves d'un souffle d'air propre, mais l'air, ici, est aussi lourd que l'eau stagnante qui dort dans les ornières. Tu pues. Pas simplement la sueur, une fusion intime de chair humide, de laine moisie et d'angoisse rance. Et tu le sais, cette odeur, c'est une confession que ton corps signe en permanence. Dans l'étroite ruelle qui serpente vers la rivière, les façades de bois suintent, gémissent sous le poids de la pluie tombée. Les portes dégageant une brume fade d'urine, de fumier et de soupe oubliée. Chacun pue, mais chacun sait distinguer son propre parfum de misère. C'est ainsi qu'on reconnaît la maladie, qu'on devine la culpabilité, qu'on condamne l'étranger. Un chien galeux trotte derrière toi, museau collé à tes talons nus, fasciné par ta traîne olfactive. Il renifle, éternue, tourne la tête. Même lui hésite. Ton effluve annonce peut-être la peste, ou juste la vie ordinaire. Ta peau colle. Le mélange de pluie et de sébum a créé une croûte invisible qui craquelle quand tu bouges les épaules. Tu aspires une bouffée d'air. Elle pue la tourbe, l'ail, la graisse rance. Mais au moins, elle vient de l'extérieur. Ton odeur, elle, reste prisonnière sous ta chemise. On murmure qu'un paysan de la paroisse voisine s'est lavé dans la rivière au printemps. Il a pris fièvre et on l'a enterré 2 jours plus tard, encore tremblant. L'eau ouvre les pores, dit-on, et fait entrer les démons. Alors on évite l'eau, on frotte avec des cendres, on gratte la crasse sous les ongles, on change de chemise 2 fois l'an. Voilà. Le reste, c'est l'encens des cierges et l'espoir que Dieu a l'odorat bouché. Tu passes devant la maison du tanneur. Là, c'est pire encore. Des peaux fraîches pendent comme des langues géantes, goûtant un sang infime qui caille au soleil timide. L'acide d'urine et d'excréments utilisé pour assouplir le cuir te saute à la gorge. Tes yeux pleurent sans chagrin. Mais tu t'arrêtes un instant. Le tanneur vient parfois acheter aux paysans la sueur de leur chemise, mélange magique pour assombrir le cuir. Un jour, tu as vendu la tienne. Elle tenait presque debout, toute seule. Il a payé 3 sous, 3 repas. Tu as déambulé torse nu dans la brume du soir, honteux et libre, puant la pluie froide plutôt que la laine morte. Plus loin, tu entends des pas précipités. Une femme, coiffée d'un fichu si serré qu'il lui écrase les tempes, ramène un panier de linge souillé vers la rivière. Tu la connais. On dit qu'elle reconnaît la maladie à l'odeur d'une chemise. Une fois, elle a flairé une tache jaunâtre et a prédit la mort du porteur avant la lune neuve. Prophétie tenue. Depuis, on la craint. Elle passe près de toi, hume l'air, pince les lèvres, ton cœur bondit. Va-t-elle sentir la fièvre cachée dans ta sueur? Non. Elle continue. Tu expires le souffle que tu retenais. Au coin de l'église, un groupe de vieillards murmure, le nez froncé. Ils parlent d'un jeune charretier dont on a senti l'haleine douce comme le miel pourri. Signe certain de peste interne. On l'a isolé dans une grange, sans eau ni prière, pour que son souffle n'enfle pas jusqu'au village. Sa mère pleure derrière la porte, suppliant qu'on la laisse nettoyer son fils. Mais personne n'ouvre, la puanteur est déjà un verdict. Tu passes la main dans tes cheveux, nid de poux tiède, et tu penses, si je tombe malade, on le saura avant moi. Ton estomac gronde. Le fromage de chèvre laissé au soleil toute la matinée ferait tourner le cœur d'un cheval. Tu l'avales quand même. Il contient ton unique espoir de finir la journée debout.
Le goût aigre t'arrache une grimace. Mais le tanneur le jurerait. C'est dans les saveurs fortes qu'on devine qui survit. À la lisière des jardins, tu aperçois la jeune fille du forgeron, celle qui porte encore la marque pourpre du garde sur la joue. Elle écoute une vieille nonne lui expliquer comment masquer l'odeur du sang avec de la sauge brûlée. Elle hoche la tête, yeux baissés. Tu sens un parfum discret de feuilles séchées, étonnant luxe. Elle lève un instant le regard, croise le tien. Dans l'air, la sauge domine vos deux misères, un souffle de grâce. Tu souris, juste d'un œil. Elle répond d'un battement de cils. Puis chacun reprend le fardeau invisible qui pèse sur ses épaules. Te voilà au bord de l'eau. Elle charrie des détritus, des peaux mortes de bétail, des filets d'entrailles. Pourtant, c'est ici que tu vas te purifier. Tu t'agenouilles, remplis ta gourde d'un liquide brun vert, laisse tomber 2 larmes, de fatigue ou de puanteur. Tu ne sais plus. Tes mains plongent. La vase gluante s'infiltre sous les ongles, libérant un gaz d'œuf pourri. Tu frottes tes aisselles rapidement, avant que la peau ne picote trop. Un paysan plus hardi se dévait, s'immerge jusqu'à la taille. Les badauds reculent, horrifiés. Il attire les fièvres, disent-ils. Tu détournes le regard, par crainte, mais aussi par jalousie. L'eau lui enlève son odeur, ne fût-ce qu'un instant. Le cœur des grenouilles couvre tes pensées. Tu prends une longue inspiration. La brise fait danser les joncs. T'apporte un parfum sauvage de menthe des marais. Une seconde, tu te crois ailleurs. Un monde sans sueur, sans rats, sans seigneur. Puis le chien galeux aboie. La cloche de la chapelle sonne. Retour au travail. Ton odeur reviendra avant toi. Tu te redresses. La chemise, encore mouillée d'eau fangeuse, colle à ta peau. Elle te trahira bientôt. Quand le soleil tapera, la vapeur de boue, de sueur et de peur montera de toi comme un encens impie. Les gardes fronceront le nez, chercheront la source. Un soupçon d'haleine sucrée, et tu seras désigné pestiféré, un relent d'oignon cru, et on te traitera de voleur de provisions. Tout parle dans l'air que tu traînes. Parce que l'odeur est ta cuirasse autant que ta condamnation. Elle dit « Je travaille, je souffre, je vis ». Elle dit aussi « Je suis vulnérable ». Mais tant que tu marches, tant que tes pas battent la boue, personne n'aura le temps de distinguer la peur du simple effort. Tu ajustes ta houe sur l'épaule, tu respires la menthe lointaine, tu goûtes la pointe de fromage qui te ronge l'estomac, et tu souris à ta propre puanteur. Elle est la preuve que tu appartiens encore aux vivants, pas encore aux charognards. Le soleil traverse enfin un rideau de nuages. Une chaleur tiède roule sur ta nuque. La chemise fume légèrement. Tu songes, si l'odeur doit me dénoncer, qu'elle raconte au moins que j'ai assez transpiré pour mériter mon pain. Tu ris, silencieusement. L'air emporte un souffle de toi, un soupçon d'homme. On ne peut pas empêcher son odeur de parler, mais on peut choisir ce qu'elle raconte. Tu reprends le chemin du champ, entouré de 1000 fragrances humaines, animales, sacrées et pourries. Tes narines brûlent, tes mâchoires se serrent. Et dans ce creuset d'émanation, tu déroules un mantra. Reste debout, travaille, survie. L'odeur le crie déjà pour toi à qui sait sentir. La cloche du midi n'a pas encore sonné que ton ventre cogne déjà contre ta colonne comme un bélier affamé. Chaque pas secoue ce tambour creux. Un écho dans ta cage thoracique rappelle à tout l'univers que tu n'as rien avalé d'honnête depuis l'aube d'hier. Pourtant, tu avances, ou à l'épaule, vers l'abri de planches qui sert de réfectoire aux paysans. Réfectoire, un mot trop noble, 4 pieux, un toit de chaume, de la boue jusqu'aux chevilles. On y mange debout pour ne pas salir le banc unique réservé aux contremaîtres. Sur la table longue comme un cercueil, un chaudron fume. Le contenu n'a pas de nom. Il change selon la chance, la saison, les morts de la veille. Aujourd'hui, un mélange grisâtre de gruau d'avoine, de glands trempés et, luxe ou malchance, quelques lambeaux de porc. L'odeur balance entre sel rance et fumée froide. Mais ce n'est pas l'odeur qui t'inquiète. C'est la couleur verte qui affleure sur le bord, là où le chaudron n'a pas assez bouilli. Tu déglutis. Ton estomac vote déjà oui.
Ton cerveau relit la chronique des diarrhées meurtrières du mois dernier. Tu fais la queue, bol de bois en tremble dans les mains. Devant toi, un vieil homme tousse, des filets de salive perlent au coin de sa bouche. Tu songes à reculer d'un pas. Trop tard, quelqu'un pousse derrière. Le contremaître veille, bâton levé. Pas de retard, pas de caprice. La ligne avance. Tu inspires par la bouche pour ne pas humer les microbes en suspens, mais l'air brûle ta gorge, le goût de rouille d'un vieux clou. Arrivée au chaudron, la servante pousse un grognement. Elle plonge la louche, soulève un bloc visqueux qui suinte d'huile rance. Elle le laisse tomber dans ton bol avec un ploc funèbre. Une larve blanche flotte brièvement, puis disparaît sous la surface. Tu fixes la masse, partagée entre la prière et la nausée. On t'assigne une place contre la paroi, là où l'eau de pluie goûte encore d'une fente du toit. 3 gorgées de boue tiède glissent dans ton estomac. Une chaleur trompeuse se répand, semblable à celle d'une braise qu'on cacherait dans la neige. Tu fermes les yeux. Tes lèvres articulent sans bruit un paternoster, plus réflexe que foi. Que la nourriture nourrisse, pas qu'elle t'enterre. Autour de toi, les conversations bruissent. Tu sais, le cousin Martin, 2 cuillères de ce ragoût, mort en 3 jours. Au moins, il a mangé de la viande, chanceux. Chance, il pue déjà dans la fosse. Tu avales plus lentement, comme si mastiquer longtemps éloignait l'esprit de la dysenterie. Mais la peur colle à tes dents. Chaque bouchée devient un pari, les dés jetés entre fièvre et survie. Au fond de la pièce, un garçon de 13 ans se signe avant de goûter. Il trempe 2 doigts dans son bol, les porte à son front, puis à son ventre. Il apprend la prudence, son père est mort d'un pain trop vert. Le garçon lève les yeux vers toi, vos regards se croisent. Tu hoches la tête, solennel. Entre affamés, on communie dans le silence. Soudain, un cri. Une femme recule, renversant son écuelle. Un morceau d'os affûté comme une lame a entaillé sa gencive. Elle saigne, crache un mélange de bouillie et de rouge. Panique. On murmure « Mauvais présage ». L'esprit du porc se venge. Le contremaître accourt, saisit la femme par le bras. Il brandit le bâton. Ne souille pas le sol. Elle étouffe ses sanglots, racle le sang d'un revers de manche, se rassoit, visage blême. La leçon dégouline en silence. Mieux vaut avaler des échardes que vomir ses droits. Ta cuillère tremble. Tu t'obliges à finir. Une larve craque entre tes molaires, libérant un goût de noisette fermentée. Tu mastiques, avales. Imagine tes entrailles comme un champ de bataille. Acide contre bactéries. Prière contre statisticien morbide. Un rot discret échappe à tes lèvres. L'odeur de viande aigre te monte aux narines. Tu retiens un haut le cœur. Reste digne, reste vivant. Le repas s'achève par un gobelet d'eau tiède, tiré du puits aux rumeurs. On dit qu'un chat s'y est noyé la semaine passée. Tu bois quand même, lentement, espérant que la louche n'ait pas touché le fond où dorment les vers. L'eau a un goût d'étain et de cendre. Un filet coule sur ton menton. Tu l'essuies avec la manche déjà sale. Avant de sortir, un prêtre de passage trace un signe de croix dans l'air graisseux. Que la grâce vous préserve de la pestilence. Son haleine sent le vin. Tu réponds « Amen ». Si Dieu choisit aujourd'hui de sauver quelqu'un, tu espères être entendu, malgré ta puanteur. Dans la lumière blafarde qui filtre par l'ouverture, tu vois les autres repartir, courbés, mais momentanément rassasiés. Toi aussi, tu sens la lourdeur tiède dans ton ventre, un caillou bouillant. Chaque pas fera monter le doute. Cette chaleur est-elle force ou fièvre ? Sous ta chemise, la sueur perle déjà. Au seuil, la jeune fille du forgeron, l'œil si bleu malgré la bruise, te glisse un conseil à mi-voix. Mâche quelques brins de menthe ce soir, près de la rivière, ça tient les maux d'estomac. Tu hoches la tête, gratitude muette, le garde ne l'a pas vu parler. Dieu merci. Vous échangez un demi-sourire, comme 2 conspirateurs de la survie. Puis, le contremaître hurle « Retour au champ !» Ta houe frappe le sol détrempé. Chaque choc secoue le ragoût dans tes entrailles. Tu pries un dernier instant, yeux clos, que la soupe reste dedans, que la fièvre ne monte pas, que ton nom n'entre pas dans la chronique des morts d'ici dimanche.
et tu travailles, gorge serrée, ventre brûlant, âme vacillante, mais vivant. Tu t'en souviens comme d'un bourdonnement sourd, coincé entre deux saisons, un printemps froid qui refusait de verdir et un été paresseux qui tardait à grésiller. La terre, encore lourde de gel, se fendait à peine sous la houe. Ce matin-là, la brume formait un mur si dense qu'on distinguait l'angélus à l'odeur de suif plus qu'au tintement des cloches. Et c'est dans ce coton gris qu'il a toussé pour la première fois. Le garçon s'appelait Emery, 7 ans, un éternel filet de morve sous le nez, le genre d'enfant que personne ne regarde vraiment, ni assez robuste pour la forge, ni assez malingre pour qu'on mise sur sa mort. Un entre-deux sans intérêt, jusqu'à ce que sa poitrine se mette à craquer comme une barrique mal cerclée. Dans l'étable, pendant la traite, tu as entendu ce raclement sec, suivi d'un sifflement. Emery s'est accroupi, les mains en coquille autour de sa bouche. 3 grains de maïs se sont échappés de sa poche. Il ramassait le vol des souris la nuit pour aider sa mère. La vache a sursauté, renversant un seau de lait. Luxe perdu. Et le contremaître a juré un blasphème qui a fait trembler la charpente. Mais personne ne s'est inquiété. Un gosse qui tousse, c'est la pluie dans le jargon des paysans. Ça passe. À la messe de tierce, la toux a repris, plus grave, mêlé d'un sifflement aigu qui ressemblait à un couinement de rat piégé. Le prêtre lisait un passage de Job. La congrégation, à genoux sur les planches humides, a relevé la tête, blasée. Tu l'as vu, toi, Emery, 2 rangs devant, ses petites épaules secouées comme des roseaux sous le vent. Un mince filet rouge a perlé au bord de ses lèvres. Le prêtre a marqué une pause, fronçant le sourcil. Le sang n'appartient pas à l'office, surtout pas avant le credo. Une vieille femme a chuchoté. La rose du diable fleurit dans sa gorge. La rumeur a couru plus vite que les cierges ne fondent. À Nonne, le soleil tentait un rayon timide. Les villageois écopaient la boue entre les cultures d'orge. Emery traînait, un panier d'herbes médicinales dans les bras. Il cueillait pour la guérisseuse. Quand le carillon a sonné, il s'est plié en deux. Un spasme interminable, doublé d'un son creux comme un corbeau étranglé. Quelqu'un a crié 3 fois, 3. 3 est nombre de la Trinité, oui, mais aussi nombre d'alertes. Peste, sortilège, démon, choisis ton poison. Le contremaître s'est signé, puis a poussé le garçon au sol. Il a ordonné qu'on amène un drap pour le bâillonner, afin que le mal ne sorte pas en parole. Toi, tu serrais encore la houe. Ta main tremblait si fort que l'écharde plantée hier s'est enfoncée plus profond. Tu as pensé, il va mourir. Et tu n'as pas eu tort, mais pas comme tu l'imaginais. Le soir, sous un ciel violette d'orage, on a réuni le village sur la place. Les torches fumaient une huile trop noire pour être honnête. Emery, genoux écorchés, drap sale serré contre sa bouche, respirait à peine. Sa mère implorait « Il n'est que malade, Seigneurie, laissez-moi le soigner ». Le prêtre, crispé, murmurait des versets sur les possédés de Gadara. Il voyait déjà les cochons se jeter à la rivière. La foule devait choisir, isolement rituel dans la cabane aux lépreux ou exorcisme public. La peur adore le spectacle. On a donc voté, à voix basse, pour la cabane, trop loin des champs, assez près du bois où les loups rôdent. Le contremaître a levé la main. 2 jours, s'il crache encore, on brûle. Sa voix sonnait comme le fracas d'un cadenas. Tu étais de garde près de la grange. La lune, mince faucille, suffisait à peine à découper les silhouettes. Dans la cabane éclairée d'une lanterne, Emery toussait encore. Tu l'entendais, une scie usée contre du bois tendre. Sa mère restait dehors, agenouillée, récitant des chapelets à s'en meurtrir les doigts. À chaque sanglot, sa respiration faisait danser la flamme comme un papillon prisonnier. Tu aurais voulu poser une main sur son épaule. Impossible. Le contremaître passait en rond, comptant les prières comme on compte les poux. Un silence. Pas un corbeau, pas une cloche, pas même le grincement d'une porte. Trop de silence, une nappe qui étouffe le monde. Tu as croisé le regard du forgeron, 2 rangs devant. Il a hoché la tête, sombre. On a ouvert la cabane. Emery se tenait assis, les yeux exorbités, la bouche griffée de sang séché. On aurait juré qu'il souriait, un rictus tiré par la fièvre. Il a parlé. Sa voix, non, ta mémoire la refuse encore. Grave, caverneuse, rien d'un enfant. Il a dit «
je vois l'ombre dans vos ventres. La panique a explosé. Le prêtre a hurlé « Démon !» Les femmes ont reculé, traînant leurs enfants comme des sacs de farine. Tu as pris la main de la jeune fille du forgeron sans réfléchir. Trop tard. Le garde qui l'avait giflé a brandi sa dague. Avec un cri d'effroi presque joyeux, il l'a brandie vers l'enfant, promesse de purification. Pas de temps pour une vraie potence. On a arraché la porte de la cabane, empilé du foin, versé le reste d'huile de lampe. Sa mère, hurlant, a été tenue à distance par 2 gaillards. Emery, pieds nus sur le bois, toussait encore, mais aucun son ne ressemblait plus à une toux humaine. Il t'a vu. Ses yeux brûlaient, fièvre, terreur, ou cette chose que tu n'oses pas nommer. Le prêtre a récité le psaume 90. Les mots se perdaient dans le vent. Un garçon a apporté une braise du foyer du tanneur, l'ironie macabre d'un cuir qui sert à brûler la chair. La flamme a pris vite. D'abord un souffle, puis un rugissement. Emery n'a pas crié. C'est ce silence qui te réveille encore, certaines nuits. La brûlure sans hurlement, comme si la douleur appartenait à quelqu'un d'autre. Le bûcher s'est éteint sous la pluie du soir. Le prêtre a déclaré l'âme du village purgée. On a enterré les restes dans un fossé, sans pierre ni prière. Sa mère a disparu à l'aube suivante, avalée par la forêt. On raconte qu'elle chante encore la nuit, un chant si triste que même les hiboux se taisent. Et toi, tu as repris la houe le lendemain. Le chant n'a pas attendu ta peine. Mais chaque fois que tu tousses, un chatouillement d'arête sèche au fond de la gorge, un frisson te parcourt l'échine. Tu regardes autour. Qui comptera? 3 fois? Combien de fois avant qu'on ne voie des démons dans ta respiration? Tu marches, aujourd'hui encore, avec l'ombre d'Emery collée à tes talons. Sa toux existe dans chaque nuage de poussière, dans chaque gorgée d'eau trouble. Tu avales, tu ravales, tu pries. Et quand vient la nuit, tu retiens ton souffle, juste au cas où. Le premier dong fend l'air comme une hache mal aiguisée. Tu lèves la tête, la houe immobile, la sueur figée sur tes tempes. Le ciel est encore terne, couleur de cendre froide, mais ce son-là ne vient jamais pour rien. Un battement, puis un silence si épais que même les corbeaux retiennent leur croassement. Dong. Le second coup roule dans ta poitrine, réveille les histoires qu'on se chuchote pour se tenir éveillé les nuits de veille. Autour de toi, les paysans se figent, alignés dans le champ, fourches levées comme des statues de bois. Tes doigts glissent sur le manche. La boue craque sous tes sabots. Quel message porte la cloche aujourd'hui? Mort, incendie, impôt soudain pour marier une fille de seigneur. Chaque tintement est un bras de fer entre l'espoir et la catastrophe. Et pour l'instant, la catastrophe mène d'un pouce. Le contremaître apparaît, paletot battant au vent, bâton pointé vers la porte du village. « On se range !» hurle-t-il. Pas de détails, juste l'ordre nu. Tu essuies tes paumes sur ta chemise, désormais, témoignage vivant d'une matinée de labeur. Sueur, terre, un soupçon de sang d'ampoule rompu. Devant la palissade, une file s'organise, plus nerveuse qu'un nid de souris pris sous la pluie. La cloche bat une 3e fois. 3, ce nombre n'annonce pas la messe, ni l'angélus, ni la foire. 3, c'est l'ombre d'une mauvaise nouvelle. Tu croises le regard de la jeune fille du forgeron. Son œil blessé a viré au violet profond. À chaque son, il tressaute, comme si la douleur résonnait dans l'os. Elle serre quelque chose dans son poing, peut-être un bout de sauge séché pour chasser le mauvais sort. À l'intérieur du porche, 2 gardes casqués balayent la foule de la pointe de leur hallebarde. Leur armure, tu la connais. Ils ne la portent que lorsqu'ils annoncent une taxe ou un exécutoire. Le prêtre, robe relevée jusqu'aux chevilles pour ne pas traîner dans la fange, s'avance entre eux. Il brandit un parchemin roulé, scellé de cire rouge. La cloche s'arrête enfin. Le battant de bronze s'essouffle, tel un cœur usé. Un silence, plus aigu que le son lui-même, se plaque sur le village. Par la grâce de notre Seigneur et de son très noble vicaire de pierre et de sang. La voix tremble autant que le parchemin. Toi, tu n'entends que des éclats, grâce, ordre royal, levée d'hommes, dîme exceptionnelle. Les mots franchissent l'air comme des dards. À chaque syllabe, un murmure serpente dans la foule. La peur change de visage.
se teint tour à tour de misère et de colère. Puis la phrase tombe, lourde comme un sac de farine humide. Chaque foyer devra fournir un denier d'argent ou un bras pour la fortification du château avant la lune nouvelle. Le prêtre inspire, expire l'odeur acide du vin de sacristie. Un denier. Tu n'as même pas vu de denier depuis la Saint-Michel précédente. Un bras? Le tien, celui du voisin, celui du père du gamin qui boite, aucune différence. C'est la sève du champ qu'on arrache. La panique se faufile dans tes tripes. Derrière toi, un vieillard gémit. Il n'a ni fils ni argent. À ta droite, la mère d'Emery, maigre spectre revenu de la forêt, serre contre elle un petit sac de cailloux polis, le maigre héritage de son garçon brûlé. Ses yeux flambent d'une fièvre muette. Le garde l'observe, un rictus au coin de la bouche. La cloche, elle, reste muette maintenant, comme si son rôle s'achevait au seuil de la sentence. Le contremaître prend la parole, ton de faux miel. Montrez votre dévotion, livrez l'offrande ou présentez-vous demain à l'aube, prêt à bâtir pierres et murs. Son bâton gratte la boue, trace des croix à la surface. Là où la pointe passe, la terre a l'air de saigner. Ton cerveau rame. Un denier, c'est un mois de pain, si tu en avais. Donner ton bras, c'est abandonner la houe. Tes champs se videront, ta famille aussi. Tu comptes les jours, la lune nouvelle, dans moins de 2 semaines. Impossible et pourtant inévitable. Le prêtre referme son rouleau avec un soupir. Son mouvement déclenche un cliquetis. La bourse de collecte, cloche de cuir cette fois, prête à engloutir les maigres pièces. Les premiers s'avancent. Un vieux tailleur secoue 2 oboles ternies, trop petites. Le garde les pèse dans sa paume, secoue la tête. 2 gardes traînent l'homme à l'écart. Il pleure, mais personne n'ose lever la voix. La fille du forgeron passe à son tour. Elle libère dans la bourse un unique clou forgé, poli à en briller. Geste désespéré, hommage silencieux. Le prêtre hésite, puis hoche, attendri, ou simplement curieux de se faire presque pur. Elle s'incline, recule, le souffle court. Le garde à la dent gâtée siffle entre les lèvres, elle disparaît dans la foule. Quand vient ton tour, tu fouilles ta poche. Un morceau de corde, 3 grains d'orge, et ce caillou plat que tu gardes pour caler la porte contre le vent. Rien. La honte te chauffe le visage. Le garde tend la main, son gant racle ta chemise sale. Ta contribution, dit-il, haleine rance. Tu ouvres la bouche, tu cherches une réponse. La cloche a beau être muette, tu l'entends battre à l'intérieur de ton crâne. Au même instant, un cri retentit à la lisière. Un enfant, jambes nues, pointe derrière le puits. Du feu, tout se retourne. Un filet de fumée noire grimpe au-dessus d'un toit de chaume déjà fragile. Incendie, le garde jure, le prêtre trébuche, les paysans se dispersent. La cloche, là-haut, reprend vie. Dong, rapide, cadencé, signal d'alarme différent, celui qui dit de courir, de bomber l'eau, de sauver ce qui peut l'être. Toi, tu profites du chaos, tu files vers le seau communautaire, malgré la fatigue. Chaque pas est un coup de marteau sur terrain, mais le feu n'attend pas, et peut-être brûlera-t-il les registres de taxes avec la toiture. Tu saisis la corde, plonges le seau, tires comme si ta dette y était accrochée. L'eau éclabousse, gèle tes avant-bras, mais tu cours, suivi de dizaines d'autres silhouettes éreintées. Le toit craque, l'étincelle dévore la paille, mais la solidarité, rare, brutale, gonfle les poitrines. Sous la pluie d'étincelles, tu lances l'eau, tu tousses la fumée. La cloche continue, rythme de ferraille dans le ciel, jusqu'à ce qu'enfin, le feu crache un dernier souffle et s'étouffe dans la boue. Le silence revient alors, lourd de cendres et de dettes. On recompte les seaux, les tuiles, les survivants. Puis le prêtre lève sa bourse à demi remplie. La collecte reprendra demain. La cloche est prête. Elle sonnera encore. Toujours pour te rappeler que ta vie n'est qu'un écho à son battement. Tu t'essuies le visage, traces noires sur tes joues creusées. Entre tes doigts, tu sens l'odeur âcre du chaume brûlé se mêler à ta sueur séchée. Au loin,
Le soleil se couche, rouge comme un seau d'eau sale. Tu sais déjà, dans tes rêves, la cloche résonnera, et ton cœur, faute de denier, battra le tempo. Tu voudrais croire que la nuit est le domaine des cauchemars, brigands dans les fourrés, loups, faméliques, démons en maraude. Mais ici, à l'année 1237, c'est l'aube qui tient le couteau sous la gorge. Car la nuit appartient à l'inconnu. L'aube, elle, révèle les conséquences. Pendant les heures sombres, la milice du Seigneur patrouille sur les chemins extérieurs. Torches braquées sur les haies, esprits engourdis par le froid. Sitôt, le premier halo rosé, ils reviennent au village, lassés, la vigilance dissoute. C'est à ce moment que la muraille se vide. Les portes ne sont plus qu'un symbole. Les voleurs de grands chemins connaissent l'horloge du relâchement. Ils se glissent alors, comme des ombres diurnes, fouillent étables, chapelles, greniers. Et quand les gardes réapparaissent après un bol de vin épicé, les traces ont déjà fondu dans la clairière. Dans l'obscurité, les langues se délient. Le forgeron admet un lot d'acier volé. La servante murmure qu'elle a vu un garde frapper la fille du meunier. La veuve raconte un rêve obscène où le Seigneur meurt étouffé par son propre anneau. Tant que règnent les étoiles, ces mots restent sous la capuche. Mais à l'aube, les oreilles frémissent. On répète, on exagère. Une plaisanterie nocturne devient complot. Une plainte devient blasphème. Les rumeurs fraîches se servent comme du lait. Il faut les boire avant qu'elles tournent ou elles te tournent contre toi. Les collecteurs d'impôts, ces chiens au flair précis, dorment près du pressoir. À la première lueur, ils frappent à chaque porte avec la même voix pâteuse. Denier ou corvée, maintenant. Si tu n'ouvres pas, tu es réveillé par la hache qui entaille le gond. Une dette oubliée dans l'obscurité grandit comme un champignon vénéneux. À l'aube, elle a la taille d'un chêne et des racines dans ton grenier. Les barbiers itinérants arrivent avant la chaleur, quand le sang coule plus lentement. Ils installent leurs outils rouillés sur un tabouret mouillé de rosée. On t'arrache une dent à jeun, on te vide d'une pinte de sang épais avant le gruau. L'exorciste, lui, préfère chasser le diable avant la cloche de tierce. L'âme est plus malléable quand le corps tremble encore de froid. Tu sors du lit, tu perds un membre. Voilà comment la journée commence. La truie qui met bas, le coq jaloux de la poule dominante, le chien affûté par la faim, tous voient dans la demi-lumière une chance de mordre. Les enclos, délestés par la fatigue nocturne des gardiens, exhibent des planches branlantes. Tu ramasses le seau, un bouc cabre, cornes en avant. Un pas de côté raté, et ton tibia devient histoire drôle pour la taverne du soir. Les exécutions publiques, petites ou grandes, commencent au tout premier jour. On pend plus vite qu'on petit déjeune. La raison est simple. Le condamné fournit un spectacle avant la chaleur, et le peuple a la journée entière pour méditer la leçon en retournant la terre. On dresse la potence la veille. Tu passes devant elle dans le noir. Tu sens la corde tourner au vent. À l'aube, elle trouve un coup, puis se balance doucement, rythme macabre de la routine. Les faussaires, receleurs, herboristes interdits profitent de la nuit pour vendre racines abortives, amulettes païennes, lames sans marque. À la première lueur, ils plient bagages. Ceux qui arrivent trop tard croisent les derniers clients, bras chargés de petits paquets. Un garde-lasse peut d'un coup d'œil reconnaître une herbe maudite, arrêter la file entière. Ton futur se joue à quelques minutes. Acheter avant la rosée, ou finir au pilori quand le ciel rosit. Les coupables d'adultère quittent les granges délabrées, rajustent leurs braguettes avant la cloche. Le soleil rasant éclaire un bouton défait, un pied nu dans la boue. Il suffit d'un voisin trop matinal pour tout voir. Les cornes se plantent plus vite que le blé. Bientôt surgit le poignard de l'honneur blessé. Le sang des amants éclabousse alors la brume, rouge sur gris. Les fièvres ont un cycle. Elles montent la nuit, éclatent avant l'aurore, laissent le malade trempé. L'aube révèle les visages cireux, les draps collés de sueur. Si tu vois la tache sombre autour de la bouche d'un voisin, tu sais, c'était un homme hier, c'est une source de contagion aujourd'hui. On cloue la porte, on murmure une prière. On brûle parfois la maison entière avant le plein soleil.
Entre ombre et lumière, la frontière des lois se brouille. Ce que tu fais dans le noir peut encore s'effacer. Une fois que le coq chante, tout acte devient preuve. Chaque pas, chaque regard, chaque odeur peut être pesée, taxée, punie. L'aube t'attrape comme une main froide sur la nuque. Tu n'es jamais prêt, même si tu dors la corde au cou pour gagner du temps. Quand la première bande rose lasse l'horizon, tu resserres ta chemise, caches ta houe, vérifie ta bourse, presque vide. Tu t'assures que personne n'a vu l'oignon voler la veille, que ta fille rentre du puits avant que le garde ne refasse sa ronde, que le seau sert de jambe à la chaise bancale pour que le domicile semble digne. Tu récites un Ave pour distraire Dieu de tes petits larcins. Tu embrasses la croix au mur pour qu'elle brille juste assez, pas trop, on te penserait vaniteux. Et lorsque le premier vrai rayon perce les nuages, tu souris. Un sourire crispé, calculé. Tu as survécu à la minute la plus dangereuse. Tacitement, tu signes un pacte avec le jour. Je te donne mon dos, mon temps, ma sueur. Laisse-moi rentrer, ce soir, entier. Puis tu inspires l'air piquant de l'aube. Il sent le fumier, la rouille, l'herbe mouillée. Et la peur que tu as apprise à appeler espérance. Tu te réveilles avant même que le chant du coq ne gratte le ciel. Parce que tu n'as pas le luxe de rester allongé sur la paille détrempée à écouter les rêves des autres. La couverture, si l'on peut l'appeler ainsi, colle à ta peau d'une humidité qui n'a pas de nom. Tu la soulèves avec précaution pour ne pas réveiller l'homme alourdi par le vin qui ronfle à tes côtés. Il n'est pas méchant, dit-il, seulement fatigué, dit-il encore. Mais tes côtes gardent le souvenir de chaque jour où il a eu raison de ses raisons. Tu poses les pieds nus dans la poussière glaciale. Tes jambes protestent. Tu as saigné toute la nuit, une lune de plus, sans lin propre pour éponger. Le chiffon que tu caches sous ta chemise ressemble à un bouclier de tissu roussi. Il gratte. Rappelle que ton corps raconte chaque mois une histoire que personne ne veut entendre. Tu te mets debout quand même, parce qu'il y a des seaux à remplir, du pain à pétrir, du sang à avaler. Dans l'ombre, tu t'accroupis devant le foyer éteint. Tes doigts, noirs de suie, cherchent l'étincelle sous les cendres. Une fois, 2 fois, l'Amadou refuse, comme si le feu, lui aussi, doutait de la nécessité du jour. La 3e, la braise accepte. Une lueur rouge éclaire ton visage. Elle révèle les bleus jaunis sous tes yeux, le pli amer de tes lèvres fendues. Tu souffles sur la flamme naissante. Elle grandit. Et déjà, l'odeur du bois brûlé masque celle du sang séché. Avant l'aube, tu dois brasser la farine. Tes épaules brûlent. Hier encore, tu portais l'eau jusqu'à la grange, 2 jarres plus lourdes que ta colère. Tu verses la farine, l'eau tiède, le sel. Tu mélanges. Tu sens la pâte te coller au poignet. Chaque tour de poignet rappelle que la pâte n'est pas seule à être pétrie. Ta vie aussi se malaxe, se replie, se cuit. Tu penses, plus tu bats la pâte, plus elle lève. Plus on te bat, plus tu courbes. Jamais tu ne lèves. L'homme grogne derrière toi. Il veut de l'eau chauffée pour laver ses pieds. Tu t'éclipses avant qu'il ne se lève, ramasse le baquet, sors dans la cour silencieuse. L'air pique, la nuit respire encore. Tu marches jusqu'au puits. Tes sandales de corde détrempées percent la boue glacée. Sur la margelle, une autre femme attend déjà. Elle serre contre elle un bébé endormi qui tousse du fond des poumons. Ses yeux rouges racontent une nuit sans repos. Vous échangez un regard. Pas de mots, juste la reconnaissance d'un fardeau partagé. Elle tire le seau, ses bras tremblent. Tu attrapes la corde, vous hissez ensemble. Et dans cette traction muette, il y a plus de solidarité que dans toutes les prières du curé. De retour à la chaumière, tu verses l'eau dans la marmite. La vapeur monte, mord ta peau. L'homme s'étire, bâille, t'ordonne de venir frotter ses semelles. Tu t'accroupis, Pierre ponce à la main, et le contact te soulève l'estomac. L'odeur de sueur rance, de vin aigre et de terre coincée sous l'ongle noir. Il claque la langue, satisfait. Après, il prendra sa ration de bouillie tiède, laissera le reste pour toi si l'humeur est clémente. La cloche du village résonne enfin. Pas celle qui signale la messe, celle qui appelle les femmes au lavoir et les filles au chant des seigneurs.
Tu attaches ta chemise à la taille, glisse un brin de sauge sec sous ton corsage, un parfum pour masquer ce que tu es obligé de taire. Sur le chemin, tu passes devant la forge. La fille du forgeron te salue d'un clin d'œil violet. Son hématome a viré au reflet de prune, mémoire d'une parole mal placée. Vous avancez coude à coude, deux ombres qui traînent leurs espoirs comme des seaux trop pleins. Au lavoir, la pierre est glacée, tes genoux s'y posent, tu fléchis. Le linge sale dévoile les secrets de chaque foyer. Ici, des draps tachés de fièvre. Là, la chemise d'un garde, maculée d'excès de viande et de vin. Tes doigts gerçant, le savon n'est qu'un mot, tu frottes avec de la cendre, du sable, de la bile de bœuf. L'eau mord tes jointures ouvertes, le sang se mélange à la mousse grise. Tu redresses la tête, un garde passe, lorgne vos courbes penchées, il sourit, braconne un regard plus bas que la décence. Une compagne murmure une prière, toi, tu fixes la surface troublée de l'eau, et tu te jures de ne pas trembler. Le soleil grimpe, pas assez pour chauffer les pierres. Il dévoile les visages, rides prématurées, cernes, cheveux collés. Chaque femme transporte un seau rempli d'histoires qu'elle ne racontera jamais. Les dessins bleus sur leur peau forment un alphabet de douleurs muettes. Toi, tu ajustes ton fichu, caches cette mèche qui refuse de s'aplatir. Une boucle trop libre suffit à faire jaser les saintes langues. À midi, tu veux goûter la bouillie, mais d'abord, tu nourris les enfants, puis l'homme, puis la vieille qui délire dans un coin de la cabane. Ta portion froide a le goût du métal et des regrets. Tu manges lentement pour prolonger l'illusion de satiété. Pendant ce temps, le contremaître passe, cherche des bras pour écurer le caniveau des latrines seigneuriales. Il pointe du doigt, ton nom tombe. Tu n'as pas le droit de refuser. La fosse sent la mort liquide. Tu tiens la pelle, racle la boue noire mêlée de caillots anonymes. Le soleil frappe ton cou, la sueur pique les plaies de tes poignets. Autour, les mouches forment un halo vibrant. Tu avales leur bourdonnement avec l'air fétide. Quand ta gorge menace de se soulever, tu repenses au chiffon sanglant que tu devras rincer ce soir. Le monde entier pue, mais c'est encore ton propre sang qui te trahit le plus. Le contremaître vérifie le caniveau, critique la profondeur, t'ordonne de recommencer. Tu sens son regard glisser sur tes hanches. Il compte ta force, pas ta fatigue. Une goutte de sueur dévale ton dos, se perd sous la ceinture de corde. Tu imagines la mer, un lieu où l'eau salée ne sert pas à laver la honte, mais à porter les corps. Tu n'as jamais vu la mer. Néanmoins, l'idée flotte, bleue, quelque part derrière tes yeux. Le crépuscule colore enfin les murs du château. Tu rentres en hâte, manches trempées, dos courbattu. Dans la cabane, l'homme somnole, repu de bouillon et de vin. Tu changes le chiffon, noues un nouveau morceau de toile rêche. Il gratte, brûle, mais tu respires à fond. Tu veilles le feu, tu répares une sandale. Tu berces la vieille jusqu'à ce que ses murmures se noient dans la paille. Plus tard, dehors, la lune tire un fil d'argent entre les toits. La fille du forgeron apparaît près du puits. Elle t'offre un brin de menthe sauvage, celui qu'elle garde au creux de la paume pour calmer les nausées. Tu l'acceptes, glisse la feuille sur ta langue. L'arôme vif fend la fatigue, te rappelle que tu possèdes encore un goût à toi. Vous restez un moment, sans parler, à écouter les silences du village. Et quand l'air devient trop froid, quand la journée s'est vidée de toute couleur, tu retournes sous la couverture humide. L'homme ronfle, indifférent. Tu fermes les yeux, presses la feuille de menthe contre ton palais, inspire. Un instant très bref, tu imagines une matinée différente. Pas de seau, pas de chiffon, pas de pelle. Juste la mer, peut-être, et le sel sur ta peau. Puis, la paille craque. La douleur dans ton ventre pulse. Et tu sais que demain, avant l'aube, il faudra recommencer, comme on tourne la meule jusqu'à user la pierre. Mais pour l'instant, malgré les bleus, malgré le sang, tu respires encore. Et ce souffle silencieux, caché sous la couverture, est ta petite victoire sur le monde qui n'a pas de nom pour ta douleur.
Le ciel dort encore lorsque le premier gloussement fend les brumes. Tu lèves la tête, paupières collées de fatigue. Là-bas, derrière la palissade, une poule hurle comme si on lui arrachait les plumes à vif. Ce n'est pas le chant clair du coq qui annonce l'aurore, mais un cri rauque, étranglé, dont la note grimpe puis se brise. Ton dos se tend. Chaque matin, le sort des gallinacés décide souvent du tien. Dans la cour, l'air est piquant, chargé d'une odeur d'herbe mouillée et de fumier tiède. Les poules se serrent contre les planches, plumes gonflées par le froid. Leurs yeux minuscules observent chaque mouvement, guettant la main qui prendra l'une d'elles. Tu attrapes le seau pour laver les écuelles, mais ton regard glisse vers la vieille truie qui renifle près du poulailler. Même elle paraît deviner qu'un repas se joue. Le cri reprend, plus bref, suivi d'un battement d'ailes affolées. Dans ta poitrine, ton cœur cale un instant. Si la poule est blessée, il faudra la saigner avant midi, sinon la chair tournera. Mais si elle a simplement pondu, l'œuf est une promesse de soupe plus riche. L'homme s'avance derrière toi, corde à la main. Il jauge la volaille comme on jauge une dette. Poids, plume, silence. La poule désignée pousse un dernier gloussement désespéré quand on la saisit par les pattes. Ses ailes fouettent l'air, soulèvent un nuage de poussière. L'homme grogne. Ça fera le pot d'aujourd'hui. Toi, tu détournes les yeux, mais le battement des ailes continue de frapper l'intérieur de ton crâne. Chaque plume arrachée évoque un repas qui te rassasiera, ou une journée d'abstinence forcée si la bête se révèle trop maigre. Sur la souche tachée de rouge, la poule se débat encore. Un couteau émoussé scintille, entaille, et la tête roule dans la bassine. Le sang gicle en filets chauds, fumant dans l'air glacial. Tu sais que ce liquide rouge est or. Il sera versé dans le ragoût pour épaissir la sauce. Tu ne recules pas. L'odeur métallique chatouille tes narines, te rappelle combien ton estomac est vide. Lorsque les ailes cessent enfin de s'agiter, tu récupères le corps, encore chaud, et tu sens la vie quitter doucement la carcasse. Ta chemise se tache d'un brun sombre. Tu pinces le tissu entre deux doigts pour éviter que le sang ne te colle à la peau. Il faudra frotter fort ce soir au lavoir pour que l'homme n'accuse pas ta lenteur. La vieille du voisinage apparaît alors, couverte d'un châle élimé. Ses yeux plissés, brillants de convoitise. Elle échange quelques plumes contre une poignée de sel gris. Elle sait qu'avec ces plumes, elle rembourrera l'oreiller de sa petite fille, et le sel sauvera une tranche de viande avant la lune montante. Tu tends la main, le sel râpe ta paume crevassée, mais tu souris, rare victoire minuscule. C'est à cet instant qu'un second cri retentit, plus aigu, venu du poulailler encore fermé. Cette fois, la note se brise comme une corde sèche. Les têtes se tournent. Un renard? Un voleur? Ton estomac se contracte. Si l'on perd une autre bête, c'est la soupe de demain qui disparaît. L'homme t'ordonne d'aller voir. Tu glisses entre les planches, genoux dans la boue, jusqu'à sentir la paille tiède sous tes doigts. Là, tu découvres une poule recroquevillée, regard fixe, bec entrouvert. Elle ne bouge plus, mais aucune morsure ne marque son cou. Tu passes la main sur son plumage. La bête est glacée, flanc figé, morte d'effroi, sans doute, d'avoir vu ses sœurs attrapées à la volée. Tu pèses son maigre corps, à peine de quoi nourrir un enfant. Pourtant, tu sais que rien ne se perd. L'homme exigera qu'on la dépaisse quand même, ou qu'on la suspende devant la cabane pour conjurer la malchance. Un symbole qui dit « Le sang a déjà coulé, éloignez vos bêtes, renards et démons ». Le village, attiré par les cris, s'est approché. Le garde à la dent gâtée ricane, réclamant sa part. Il tend la main vers la poule morte, promettant de protéger les survivantes. Tu ne peux refuser. Tu lui remets le corps refroidi, sans oser croiser son regard. La fille du forgeron te lance un signe discret, paume ouverte. Elle partagera un peu de farine ce soir pour compenser. Solidaire dans l'ombre, vous compilez les pertes et les promesses comme des comptables de misère. L'angélus sonne. Tu retournes au foyer, plume après plume, sang après sang, avec la carcasse encore tiède sous le bras. Dans la marmite, l'eau frémit déjà. Tu y plonges, l'oiseau, odeur de chair et de fer mêlé. Le garçon boiteux du voisin vient quémander les pattes.
On dit que bouillie, elle fortifie les os. Tu cèdes, troquant contre un oignon. La transaction ressemble à un pacte tacite. Chacun s'accroche à ce qu'il peut, un morceau de poule contre une larme de légumes. Au moment où la peau de la volaille se fissure sous la chaleur, un calme étrange s'installe. Tu écumes la surface, regard perdu dans la danse lente des bulles rouges. La vapeur te brouille la vue, mais pas assez pour masquer l'évidence. Chaque cri d'animal dans ce village est un test pour ta survie. Le cri peut dire faim, sacrifice, accident, impôt ou simple malchance. Qu'importe la traduction, c'est toujours ton corps qui paie, tes mains qui lavent, ton ventre qui attend. Le soir, vous mangez autour du feu. La soupe est plus claire qu'espérée. La poule sacrifiée s'est révélée maigre, mais le sang lui donne une couleur presque luxueuse. Dans la cuillère de bois, tu vois ton reflet. Paupières lourdes, cernes violacées, lèvres fendues. Tu avales doucement, la graisse minuscule glissant comme une promesse sur ta langue. Autour, chacun slurpe, croque, mâche avec application. Silence de cimetière, excepté le claquement du bois contre l'étain. Quand le bol est vide, tu lèches le rebord. Le sel arraché à la vieille accentue la brûlure dans la gorge, mais tu souris quand même. Parce qu'aujourd'hui, le cri de la poule t'a offert quelques gorgées auxquelles tu n'osais plus croire. Ton estomac se détend, tes nerfs aussi, juste assez pour que le sommeil t'effleure les paupières. Tu laisses la flamme mourir, tu tapes la cendre, tu t'allonges enfin, et avant que la paille humide ne te ramène à la réalité, tu murmures. Demain, que les poules se taisent. Tu n'as pas la foi d'y croire, mais la prière glisse entre tes dents, chaude comme la soupe, légère comme un duvet perdu dans la brume. Imagine tes mains. Pas celles que tu caches sous la manche crasseuse, non. Celles que tu voudrais avoir, propres, lisses, sans fissures, ni croûte noire, nichées près des ongles. Maintenant, laisse tomber l'image. En 1237, tes mains ne sont qu'un parchemin ridé où la terre, la sueur et le sang ont écrit leur chronique. Elles sentent la houe, la graisse rance, la volaille ébouillantée, la bile et la cendre. Elles portent ta vie, mais personne ne veut la toucher. À peine le jour pointe qu'on t'envoie puiser de l'eau au puits le plus proche du cimetière. Le seau grince au bout de la corde rêche. La manivelle gèle ta paume. Chaque tour mord un peu plus la peau déjà fendue par le froid. L'eau monte, épaisse, vaguement brune. La pluie de la veille a lessivé la terre des tombes voisines, charriant secrets et microbes. Tu renifles. L'odeur n'est pas encore celle du pourri, plutôt un léger parfum de feuilles mortes détrempées et de pierres humides. On croirait presque que c'est sain. Tu ramènes le seau devant la cabane, tu le poses près des braises rallumées. Tes doigts, engourdis, picotent. À leur bout, les ongles sont noirs, creusés comme de petits croissants de lune. Tu tiens un morceau de savon? Non, c'est un luxe réservé aux cuisines du château ou aux mains grasses du prêtre. Ici, tu as un bol de cendre grise, tiède, volé au feu de la veille. La cendre, mélangée à l'eau, mord comme un vin aigre. On dit qu'elle chasse la crasse et éloigne les puces. Mais dans les crevasses de tes jointures, elle brûle comme du sel sur une plaie ouverte. Tu plonges tes mains dans l'eau jusqu'au poignet. La morsure froide claque tes nerfs, remonte le long de tes bras, jusque dans les dents. L'arête d'un ongle cassé heurte la paroi du seau. T'arrache un juron muet. Tu frottes, pouce contre jointure, paume contre paume. La boue se détache en plaques. L'eau se teinte d'un gris sale. L'homme, derrière toi, ricane. Ne gaspille pas l'eau, tu pourrais lasser les bons esprits. Comme si les esprits buvaient cette soupe boueuse. L'une après l'autre, les femmes sortent, chacune avec son propre bol de cendre ou un chiffon élimé. Vous formez un demi-cercle de dos voûté autour du seau. Les enfants attendent leur tour. Pieds nus dans la boue froide, griffes de poulet au bout des doigts. Une fillette tousse, sèche, le souffle déjà râpeux d'un vieillard. Sa mère lui frotte les mains à la hâte, comme si la crasse pouvait être responsable de la toux. En vérité, la toux vient du toit qui fuit, de la fumée qui stagne, de la soupe tiède et des nuits trop longues. Mais frotter, c'est aussi prier. Ton tour revient. Deuxième lavage, celui du matin après le pain. Tu prends une poignée de sable fin récupéré près de la rivière, un reste d'alluvion qui gratte plus fort que la cendre. Tu le masses entre tes doigts, tes paumes. Des grains s'incrustent dans chaque coupure.
Tu t'imagines limer tes péchés un à un. Tu passes ensuite les mains dans les braises tièdes pour sceller la propreté. La chaleur tire la peau, gonfle les ampoules prêtes à éclater. Une odeur de chair à demi cuite s'élève, un rappel brutal que ta peau, elle aussi, peut brûler. Le garde à la dent gâtée s'approche, réclame de l'eau pour rincer son gantelet taché de sang de poule. Tu lui tends le seau, il y plonge le métal avant de te rendre le liquide souillé. « Lave-toi dedans » raille-t-il. Tu inclines la tête, lèvres serrées. Dans l'eau, un filet rosé flotte, se mélange à la boue. Tu inspires, tu plonges. Tes mains boivent la souillure des autres, avalent la honte que lui refuse. Une vieille passe, marmonnant une bénédiction païenne. Elle écrase quelques herbes dans sa paume, te les tend. De la tanésie pour la mauvaise odeur, dit-elle. Tu frottes les feuilles contre ta peau. Un parfum amer, presque citronné, recouvre la senteur de fer et de terre. Un instant de luxe verdoyant, volé à la dureté du jour. Le prêtre arrive, l'air grave, un goupillon d'eau bénite à la main. Il asperge, 2 gouttes glacées atterrissent sur tes doigts. L'eau du même puits, mais sanctifiée par quelques mots latins. Tu ne sais pas si elle lave mieux que la cendre, mais elle te vaut un regard approbateur. Tu joindrais bien les mains pour prier, mais elles sont encore humides, maculées de sable et de sang. Tu laisses donc ta foi sécher dans l'air du matin, avec la boue. La cloche sonne, la corvée du chant. Tes mains, encore rouges, saisissent la houe. Le manche râpe les jointures, fraîchement écorchées. Tu sens la brûlure du bois, la cendre se mélangeant à la sueur nouvelle. Tu penses à l'eau du soir, à la rivière loin derrière les saules. Là-bas, elle court, transparente, mais porte les déchets des tanneries et le sang des abattoirs. Tu la bois parfois quand même, chaque gorgée un pari, chaque lavage une négociation avec le destin. Le soleil monte enfin, frappe tes épaules, sèche les dernières gouttes sur tes doigts. La peau tire, craquelle. Un mince filet de sang ressort d'une coupure mal refermée. Tu le lèches, goût métallique. Tu souris. Malgré la crasse, malgré l'eau douteuse, tu es encore capable de sentir ta propre chair, preuve que tu n'es pas encore un fantôme. Plus tard, quand la cloche du soir retentit, tu te retrouves près de la rivière. La fille du forgeron y trempe un chiffon. Vous échangez un signe. Tu plonges les mains dans l'eau, le courant caresse doucement les crevasses. Le froid gèle la douleur, dérobe quelques instants de paix. Dans la lumière mourante, tes doigts semblent plus pâles, presque propres. Tu songes que cette eau voyagera jusqu'à la mer, emportant tes peurs, tes microbes, tes petites prières. En regagnant la cabane, tu frottes tes mains contre ta chemise pour les sécher. Le tissu se tache à nouveau. La propreté ne dure que le battement d'un cœur. Tu n'en espérais pas plus. Tes mains sont prêtes. Elles ont goûté la cendre, le sel, le sang, la bénédiction et le courant du soir. Elles tiennent encore la vie, malgré tout. Avant de fermer les yeux, tu poses les paumes sur ton ventre, comme pour y sceller la journée. L'odeur est mitigée. Un peu d'herbe, un peu de poule, beaucoup de terre. Tu inspires cette somme de parfums. C'est ton histoire écrite en odeur. Et, dans le noir, tu remercies le seau qui grince, la vieille au châle, la rivière lointaine. Parce qu'en 1237, imaginer des mains propres est déjà, en soi, un rêve de liberté. Le matin se lève, mais rien ne chante. Pas un coq, pas un merle, pas même la roue grinçante qu'on graisse trop rarement. Tu ouvres les yeux et, d'abord, tu crois que tes oreilles se sont bouchées. Les craquements habituels, paille, charpente, ronflement, ont disparu. Le vide bourdonne, comme si quelqu'un avait aspiré le monde d'un seul souffle. La cabane dort d'un sommeil figé. L'homme, la vieille, les enfants, tous stoppés dans une immobilité un peu trop parfaite. Tu retiens le tien, de souffle, à l'affût d'un indice. Un tout sautement, un rat griffant la paroi. Rien. Le silence colle à ta peau plus serrée que ta chemise humide. Il pèse autant qu'une pierre sur ta cage thoracique. Tu sors, pieds nus, craignant d'être la seule créature vivante restée à la surface. L'air est froid, chargé d'une odeur douceâtre qui n'appartient pas au fumier ni au feu de bois.
La cour paraît figée dans une peinture. La brouette renversée, le seau gelé, la truie allongée, truffe au sol, sans grognement. Même les mouches se sont volatilisées. Un pas crisse derrière toi, la fille du forgeron, manteau à la main. Son regard te demande si tu entends, toi aussi, cet effrayant « rien ». Un croassement unique, lointain, réplique. L'écho s'éteint avant d'être né. Vos cœurs battent plus fort que vos pas. Chaque respiration paraît un sacrilège. Au bout du chemin, la place du village se dévoile comme un théâtre déserté. Pas de brouhaha de sauts, pas de cloches, pas de voix qui marchandent. Le puits, d'ordinaire encerclé de commères, se tient nu. La corde pend, immobile. Tu lèves la tête. Le battant de la grande cloche balance doucement, muet, comme mort étouffé. Un souvenir te gifle. L'an dernier, quand la peste a emporté 3 chaumières en 4 jours, il y eut ce même silence épais, juste avant que les charrettes funèbres ne franchissent le porche. Alors, ton estomac se tord. Est-ce de nouveau la mort qui rôde, en chaussons de feutre? Un bruissement enfin. La porte de la maison du tanneur s'entrebâille. Une silhouette s'avance. Le prêtre, visage aussi pâle que son surplis. Il ne porte ni goupillon ni missel, seulement une petite lanterne à la flamme vacillante. Il vous voit, lève un doigt sur ses lèvres. Silence. Puis il pointe la rue derrière lui. Tu n'oses pas, mais tu suis. À chaque pas, le sol résonne. Tu entends les cailloux rouler sous tes semelles comme tambours de guerre. Dans l'étroit couloir, entre 2 masures, une forme gît, couverte d'un drap. L'odeur douceâtre vient de là. Un mélange de cire froide et de chair déjà tournée. Le prêtre soulève un coin. Le visage bleuâtre d'un garde, yeux encore ouverts, fixé sur un ciel qu'il ne verra plus changer. Pas de plaie, pas de sang visible, juste la mort, propre, silencieuse. Un frisson t'empoigne. Si un homme casqué tombe sans cri, qu'en sera-t-il des autres? Le prêtre dit qu'on n'a pas sonné la cloche par crainte d'alarmer la populace. On cherche d'abord le pourquoi, puis on pleurera. Restez calme, ordonne-t-il, mais sa voix se brise. Lui aussi étouffe sous le silence. De retour sur la place, tu remarques les détails manqués. Aucune fumée ne sort des cheminées. Personne n'a osé rallumer un feu. La peur que le vent porte une mauvaise nouvelle plus vite qu'un corbeau ferme les volets, avale les clés, scelle les gorges. Chaque cabane est un tombeau potentiel. On retient son souffle pour ne pas attirer l'attention de l'ange exterminateur qu'on imagine rôder. La fille du forgeron s'accroche à ta manche. Ses lèvres tremblent, mais aucun son ne franchit la barrière de ses dents. Tu poses ta paume sur sa main. Votre chaleur partagée est la seule preuve immédiate que vous appartenez au vivant. Un pas maladroit ferait grincer la neige, un sanglot ferait vibrer l'air. Vous restez immobile, 2 statues qui refusent leur piédestal. Le prêtre revient, accompagné du contremaître. Celui-ci brandit son bâton, mais n'ose crier. Au lieu de paroles, il dessine dans la poussière un cercle et vous fait signe d'approcher. À l'intérieur, il laisse tomber des herbes séchées, les allume. Une fumée âcre monte, tourne entre vos visages. Thym, sauge, peut-être, ou juste du foin. On croit ainsi purifier l'air. Mais le silence, lui, persiste. Soudain, un bébé éclate en pleurs, quelque part derrière une porte. Le son traverse la place comme un éclair. Ton cœur bondit, soulagé. Le cri se transforme en chœur. Une porte claque, un chien aboie. Un coq enfin entonne sa note fêlée. La statue du village se fissure. La vie reprend, paroquet. Un souffle collectif soulève la brume. Tu t'aperçois que tes épaules sont montées jusqu'à tes oreilles. Tu les lâches, ton cou craque. Le contremaître hurle cette fois « Au travail !» Sa voix semble ridicule après tant d'absence, mais chaque mot réinstalle l'ordre du monde. La houe attend, la forge tonne, la soupe rebouillira. En passant près du corps encore couvert, tu baisses les yeux. L'homme gardera son secret. Maladie foudroyante, poison soudain, cœur figé par le froid. Le silence l'a tué 2 fois. D'abord dans l'ombre, ensuite en imposant sa chape sur tout le bourg. Tu frôles la toile. Elle est glacée, humide de rosée. Un signe que le jour l'a déjà recouvert de sa pitié. Plus tard, quand tu fends la terre dans le champ redevenu bruyant de jurons, tu penses à cette minute gelée où personne n'osait respirer.
Tu comprends que le silence n'est jamais vide. Il est plein de questions qui serrent la gorge. Et tant que tu entendras le coup de ta houe, le froissement de ta chemise, le soupir d'un voisin, tu sauras que la mort n'a pas tout pris. Le soir, couché sur la paille, tu écouteras le vent glisser sous la porte. Si par malheur il ne porte aucun son, ton cœur s'accélérera. Mais tu chuchoteras ton nom, juste pour t'entendre, pour combler le vide avant qu'il ne te dévore. Puis tu t'endormiras, reconnaissant pour chaque aboiement lointain, chaque plainte de charnière, chaque crépitement de braise, petite musique qui tienne l'aube à distance, et la mort aussi, pour une nuit de plus. Tu n'as pas choisi d'ouvrir les yeux, quelqu'un les a décollés pour toi. Une main rugueuse a tiré la couverture, l'air glacé s'est jeté sur ton visage, et, avant même d'avoir compris où se cachait le haut du bas, tu as senti la morsure de la baguette sur tes mollets. « Debout, larve !» grince la voix du contremaître. La baguette de coudrier est légère, flexible. Elle chante en heurtant ta peau, laisse derrière elle de fins sillons rouges qui fleuriront en bleu avant midi. La journée commence. T'es-tu vraiment endormi? Ou bien as-tu simplement fermé les paupières entre deux corvées? Tu ne sais plus. Tu sais seulement que, dans ce monde, l'enfance n'est qu'un mot prononcé par les vieillards nostalgiques. Toi, tu es un petit animal de ferme avec une tâche assignée. Porter, balayer, écurer, courir, obéir. Une seule faute, une seule seconde volée au travail, et la baguette rappelle que ton dos est encore tendre, donc parfait pour l'apprentissage. Le sol est froid, la paille colle, tu te dresses trop vite, vertige, la tête tourne, le ventre gargouille, vide depuis l'aube précédente. Ton tablier, râpé jusqu'au fil, gratte le creux de ton cou. Tu as grandi, mais personne n'a de tissu à gaspiller pour des ourlets. Les manches te serrent, les chaussures, de simples bandes de cuir trempées, cisaillent en tes talons. Chaque pas t'arrache un frisson. Tu cours dehors, panique et rosée mêlée. Le travail t'attend derrière les tables. Une pile de seaux à remplir à la rivière avant que le soleil ne touche la pointe du clocher. Tu agrippes le premier, métal glacé contre doigts engourdis. Tu dévales le sentier boueux, personne ne te suit. Les grandes jambes des adultes s'attardent ailleurs. Pourtant, tu sens la baguette poursuivre l'élan, comme un loup invisible prêt à bondir si tu ralentis. Au bord de l'eau, la brume flotte juste au-dessus de la surface. Tu n'oses pas traîner, les minutes appartiennent au Seigneur. Tu plonges le seau, l'eau glacée fouette tes poignets. Il est lourd quand tu le hisses, trop pour tes bras minces. Tu bascules, éclabousses tes chausses, mais tu tiens bon. Le froid mord, mais la peur mord plus fort. De retour vers la cour, le métal cogne ton tibia à chaque pas. Tu t'interdis de pleurer, car les larmes ne versent aucun seau. Tu as 6, 7, peut-être 8 hivers. Nul ne sait vraiment. Tes jours se comptent en taches de boue sur ton tablier, pas en bougie d'anniversaire. La cloche sonne prime, c'est l'heure des psaumes, mais aussi celle des punitions publiques. Les enfants en retard sont alignés devant la chapelle, leurs pieds nus sur la pierre gelée. Tu rejoins la file, seau toujours plein, bras tremblants. Le prêtre fait l'appel. Le premier petit s'est levé trop tard, 2 coups de baguette sur les doigts, la deuxième a cassé un bol, 4 coups. Toi, tu t'es sali la chemise hier en jouant. Jouer, un crime de luxe. Verdict, 3 coups à travers le tissu mouillé. Le bois claque, ta gorge se serre. Tu inspires, retiens le cri. Si un son sort, on double la peine. Derrière, les adultes regardent sans vraiment voir. Eux savent qu'un enfant discipliné fait un futur cerf fiable. Mieux vaut la douleur des petits que le défaut de récolte. Le prêtre murmure un pater entre 2 claquements. L'odeur d'encens cache à peine celle de la sueur froide. Quand vient ton tour, tu tends les paumes, doigts écartés. Le bâton frappe, la peau brûle, puis engourdit. Tu comptes en silence. 1, 2, 3. Tu retires les mains, tu embrasses le bâton, rituel de pardon. Le bois goûte la poussière et le fer. Tu sens ta langue gonflée de honte. La corvée suivante. Balayer la salle commune avant la soupe. Les balais sont plus grands que tes bras. Tu tires, pousses, avales la poussière jusqu'aux amygdales. Chaque grain râpe ta gorge écorchée par le froid. Tu éternues.
La vieille surveillante t'assène un revers de main. Pas de microbes dans la soupe. Ironie. La marmite mijote un brouet où flottent déjà 3 mouches et un demi-verre de farine. Tes larmes se mélangent à la morve. Tu sniffes, tu continues. Quand la soupe est enfin distribuée, tu n'as droit qu'à la peau graisseuse qui flotte en surface. Les solides vont au bras costaud. Tu avales, la cuillère ébréchée cogne une dent fêlée il y a 2 hivers, quand tu es tombé du grenier à foin. Personne n'a eu le temps de s'en soucier. La dent a noirci, reste. Elle te rappelle, à chaque gorgée chaude, le prix de la précipitation. Après le repas, inspection des lits. La paille doit être battue, sèche, rangée. La tienne est encore humide de sueur. On accuse un pipi nocturne, tu nies, inutile. La baguette parle, 2 coups sur les omoplates. La douleur fuse, mais tu connais maintenant la musique. Inspirer pendant le coup, expirer après. Étrange prière rythmée. Même les anges, s'ils en ont, battent leurs ailes moins régulièrement que la baguette bat ta peau. On t'envoie ensuite aider à la forge. Ton petit corps passe aisément entre les braises et les enclumes. Tu souffles sur le charbon, manie le soufflet plus lourd que toi. La chaleur assèche la sueur, rappelle les picotements de la rivière glacée. Ta peau vit entre 2 extrêmes. Le forgeron t'appelle mon petit braise. Tu souris parce que dans sa bouche, c'est presque un compliment. Il te glisse parfois un quignon de pain trop cuit. Pain brûlé vaut mieux que pain absent. Tes dents grincent, mais tu remercies du regard. Le soir vient, les corneilles piaillent, rappelant aux hommes leurs outils, rappelant aux enfants la baguette du coucher. Tu ranges le soufflet, cours jusqu'à la cabane. Tes pieds, nus toute la journée, sont 2 cailloux meurtris. Sous la porte, la lumière vacille. La vieille t'attend avec sa cuillère de bois. 2 gorgées d'eau, juste assez pour mouiller la langue avant le sommeil. Tu bois, tu t'allonges sur la paille déjà chaude de puce. Ta peau pique, tes muscles geignent, mais tes yeux cherchent une fente dans le toit où la lune pourrait apparaître. Elle n'est pas là ce soir, tant mieux, tu ne veux pas qu'elle voie tes bleus. Juste avant que le sommeil ne t'emporte, tu palpes les stries en travers de tes paumes. Chaque marque raconte un matin de plus, une erreur de moins. Tu chuchotes un aveu. Un jour, tu seras assez grand pour tenir toi-même la baguette, ou pour la briser. Mais pas cette nuit. Cette nuit, tu te replies dans la chaleur étroite de tes côtes, tu te fais plus petit qu'un souffle. La punition, fidèle comme une ombre, sommeille à tes pieds. Elle te réveillera bientôt. Pour l'instant, tu la laisses rêver avec toi. 4 heures. Le ciel n'est pas noir. Il est d'un violet malade, couleur de prière râpée trop longtemps contre la langue. Tu n'as pas dormi, ou si peu que tes yeux brûlent comme 2 chandelles sur le point d'étouffer. Pourtant, tes jambes te portent vers la chapelle, attiré par un rituel qui promet le salut, mais sans la sueur froide et le vin tourné. Les portes grincent. L'encens t'agresse aussitôt, dense, épicé. Un gant invisible qui cherche tes narines pour les emplir de paradis artificiels. À l'intérieur, la nef est pleine de corps penchés, de dos voûtés, de cheveux gras collés au cuir chevelu par un mélange de cire et de crainte. Les cierges tremblent. Leurs flammes ressemblent à des langues trop pressées de raconter un secret. Au premier rang, un moine torse nu se flagelle, lanière de cuir zébrant sa peau comme un labour de printemps. Sauf que la moisson ici, c'est le sang. Chaque coup arrache un souffle court, presque un gémissement de plaisir coupable. Tu détournes le regard, mais le son colle. Il résonne dans tes côtes, comme si la lanière fouettait ta propre cage thoracique. Plus loin, 2 vieilles à genoux murmurent « litanie des saints », mais dans leurs mains se tordent des colliers faits de dents humaines. On dit que c'est pour rappeler la brièveté de la vie. On dirait surtout un troc macabre avec l'au-delà. Elles frottent chaque incisive comme on égrène des pois secs. Les cliquetis leur tiennent lieu de musique. Le silence autour n'ose pas contrarier ce cœur. Sous l'autel, un prêtre jeune, visage rougi par un mélange d'émotion et de vin, mélange eau bénite et vin chaud dans un calice ébréché. Il ajoute une pincée de poudre sombre. On chuchote que c'est de la cendre de relique, mais l'odeur te rappelle le fumier brûlé. Il lève le calice, boit une gorgée, ses yeux roulent vers le plafond.
un frisson te parcourt. Si le ciel devait l'emporter, il n'aurait même pas à lever les bras. Il flotterait, gonflé de ferveur et de tannique. Dans un recoin, une femme en chemise déchirée s'agenouille, cheveux épars sur son visage. Ses épaules se secouent, elle pleure ou rit, difficile de deviner. Un moine pose les mains sur son crâne, prononce des paroles trop douces pour être incantation, trop rapides pour être absolution. Elle incline la tête, ouvre la bouche. Il verse une gorgée du même vin épais. Elle tousse, le liquide rouge coule entre ses lèvres. Le moine l'essuie du pouce, efface la trace comme un peintre insatisfait de sa toile. Tu avances, poussé par une curiosité qui se mélange à la peur d'être vu. Tes pas claquent, nus, sur les dalles froides. Chaque pierre transpire l'humidité des siècles. Un jeune acolyte passe avec une corbeille. Tu y jettes le seul grain d'orge que tu avais gardé pour ton repas du matin. Le garçon t'offre un sourire triste, comme s'il savait que tu venais d'échanger le pain certain contre une bénédiction hypothétique. Près de la sacristie, le forgeron, épaules larges, bras marbrés de suie, s'est dénudé jusqu'à la taille. Il brandit un cierge allumé qu'il fait goûter sur son torse. Chaque perle de cire fondue crépite, se fige, laisse une perle blanche sur sa peau sombre. La pénitence par le feu, dit-il. Mieux vaut brûler volontairement ici que rôtir au purgatoire. Ses yeux brillent, défiant la douleur. Toi, tu frissonnes. L'odeur de chair tiède et de cire chaude soulève un vague haut-le-cœur. Le prêtre jeune clame alors « Âmes en peine, venez recevoir le sang et le corps dans cette heure où même les coqs tremblent. » On s'avance. Une file humaine se forme, luisante de sueur, de larmes, d'espoir. La fille du forgeron, œil encore bleui, se glisse devant toi. Elle serre un petit morceau de pain rassis, son offrande. Quand arrive son tour, elle tend le pain. Le prêtre le trempe dans le calice. Rouge-brun, le presse sur sa langue. Elle garde les yeux fermés, mâche lentement. L'expression sur son visage oscille entre l'extase et la nausée. À ton tour, tu n'as plus rien à offrir, pas même une miette. Le prêtre te fixe. Ses pupilles dilatées dansent sous la lueur des cierges. Il trempe 2 doigts dans le vin, trace un signe de croix sur ton front. L'alcool et la cendre coulent jusqu'à l'arête de ton nez. Souviens-toi, chuchote-t-il, que la nuit dévore, mais que l'aube avale les péchés. Tu ne sais pas si c'est réconfort ou menace. Derrière l'autel, un moine déroule un parchemin couvert de noms, ceux qui doivent encore payer la dîme du salut. Il pointe, coche, soupire. La foi coûte cher, même quand elle se pratique au milieu de la nuit. Les bougies, l'encens, le vin, rien n'est gratuit. Chaque amen est escorté d'un sou, chaque alléluia d'une chaufferette pour le prêtre. La cérémonie culmine, tous à genoux, front au sol, pendant que le prêtre chante un kyrie monotone. Le sol est si froid que tes rotules protestent, tu appuies tes paumes, mais une écharde se plante dans ta chair. Tu retires la main, une goutte de sang perle, se mêle à la poussière sacrée. Personne ne voit. Dieu, peut-être, mais il semble occupé par les flagellations et les chants. Quand le chant s'achève, la transe retombe d'un coup. Chacun se lève, vacille un instant, comme un fil après l'orage. Les cierges fument, la cire refroidit, l'encens se dissipe. Tu sens dans ta gorge la brûlure âcre du vin, l'odeur sucrée du sang séché, et quelque chose d'inavouable, la certitude d'avoir frôlé un mystère trop grand, trop nu, presque obscène dans sa proximité physique. Dehors, l'aube enfin rosit le bord des nuages. Le froid pince plus fort, comme pour nettoyer la chapelle de ses excès. Tu inspires, l'air mort, mais il est pur, débarrassé de la ferveur moite. La fille du forgeron marche à côté de toi, muette. Dans sa paume, elle serre encore un grain de cire durci, souvenir brûlant de sa communion. Le village s'ébroue, poules et truies reprennent leur concert. La cloche de l'Angélus attendra encore un instant. Pour l'heure, il n'y a que vos pas dans la boue matinale. Tu sens ton front collant de cendres, tes veines picotent du vin brûlé. Tu ne sais pas si tu es plus léger ou plus coupable. Mais tu sais, au fond, quand la foi se confond avec la sueur et le sang, elle guérit autant qu'elle blesse. Et toi, tu te remets en marche vers le champ, le dos encore vierge du premier coup de houx du jour, mais l'âme alourdie d'un secret collant.
Tu as goûté la part obscure du divin, et elle a un parfum de chair brûlée et de vin rance. Les premières lueurs percent enfin la brume, une traînée rose que tu pourrais presque croire tendre si elle ne révélait pas aussi chaque souillure de la nuit. Le soleil rampe au ras du sol, hésite comme un vieillard face à un escalier, et toi, tu restes debout, stupéfait, encore vivant. Tes épaules portent la douleur des heures passées, ton ventre, creux, bat son propre glas. Tes paumes sentent la cendre froide, la houe rugueuse, le vin rance et la cire brûlée. Pourtant, chacune de ces odeurs t'annonce la même nouvelle. Tu as traversé l'obscurité sans t'arrêter. Autour de toi, le village s'agite comme une bête courbaturée qu'on tenterait de forcer à trotter. La fille du forgeron cligne d'un œil gonflé, mais sourit en découvrant qu'elle peut encore serrer le poing. Le garçon boiteux lappe un reste de bouillon tiédi, émerveillé de sentir la chaleur gagner ses joues grisâtres. Même le prêtre, qui tremble d'une ivresse sacrée, se signe avec lenteur. Il est encore là pour collecter le prochain denier. Chaque silhouette, hâve, cabossée, rayonne d'une joie voilée, la joie intrinsèque à ceux qui ont déjoué la statistique de la nuit. Le coq finit par pousser son chant, éraillé, bravache. Il semble dire « Voyez, aucun démon ne m'a avalé ». Tu lèves la tête. La fumée grise s'élève des cheminées, signe que les marmites reprennent leur lente valse. Une femme renoue son fichu, dissimule ses larmes dans la brume. Son nourrisson respire encore. Un vieillard frotte ses genoux, surpris de ne pas sentir la raideur de l'aurore précédente. Il tape sa canne contre le sol, vérifie qu'il n'a pas rêvé la survie. Mais c'est en toi que la victoire résonne le plus. Tes jambes flageolent, oui, ton dos proteste, ta nuque brûle. Toutefois, le sang coule toujours sous ta peau éraflée. Le froid pique tes joues, preuve tangible que les nerfs répondent. Tes yeux, rougis, attrapent les nuances lilas du matin. Même la boue sous tes ongles paraît scintiller de gratitude, reflet d'ambre à la lumière neuve. Tu inspires, hésites, inspires encore. L'air porte déjà l'odeur du pain en fermentation, des braises ranimées, de la paille chaude que l'on bat pour chasser les puces. Un parfum discret de menthe flotte. Tu reconnais la main solidaire qui l'a dispersée près du puits, afin d'adoucir la puanteur du monde. Tu souris, malgré la gerçure de tes lèvres. Ce simple brin d'herbe rappelle que, parfois, la tendresse survit là où la règle voudrait l'écraser. Le contremaître, bâton en bandoulière, recense les vivants. Il passe devant toi, note ton souffle visible, opine. Il pensait peut-être que tu tomberais cette nuit, mais non. Un bref éclat d'amusement traverse son regard. Plus de bras pour la journée, moins de cadavres à enterrer. Sa pitié se compte en coups de houe accomplis. Pourtant, tu saisis la nuance. Tant que tu tiens debout, la baguette peut dormir dans son poing. Tes pas crissent jusqu'au champ détrempé. La terre, gorgée de pluie et de nuit, cède mollement, accueille tes semelles comme un ventre tiède. Le soleil grimpe d'un doigt au-dessus des toits. Sa lumière s'étire, accroche les flaques, ourle de cuivre les feuilles des saules. À chaque foulée, tu te surprends à calculer combien de respirations, combien de battements de cœur t'ont séparé de l'aube. Tu n'en sais rien. Tu sais seulement que chacune est un fil mince qui n'a pas cédé. Arrivé sur la parcelle, tu plantes la houe, soulèves la première motte. La sueur perle déjà, mêlée à la rosée. La fatigue est là, ancrée dans ta moelle, mais elle ne gouverne pas encore. Elle chuchote seulement, un pas, puis un autre. Tu te rends compte, alors, que ce matin, la houe te paraît moins lourde. Elle pèse toujours, bien sûr, mais son manche épouse la courbe de ta main, comme si la nuit avait raboté les échardes pour toi. Un nuage passe, voile un instant la lumière. Tu frissonnes. L'ombre te rappelle la fragilité du miracle. Rien ne garantit que le prochain lever sera pour toi. Le souffle d'une fièvre, la dent d'un rat, un décret seigneurial suffiront peut-être à te faucher. Cette conscience aiguë te brûle, mais au lieu de t'abattre, elle t'élève. Elle rend chaque seconde plus dense, chaque goutte de sueur plus précieuse qu'un écu d'or. Une voix t'appelle. La femme au fichu tient un seau fumant. Elle t'offre une gorgée de bouillon clair, juste de l'eau chaude où flottent 2 brins d'orge, mais c'est un festin.
Tu saisis l'écuelle de tes deux mains, bois lentement. Le liquide glisse comme une caresse, réchauffe l'intérieur des joues, descend jusqu'au creux de l'estomac qui, étonné, cesse un instant de gémir. Tu rends l'écuelle, lève les yeux, vos regards se croisent, complices. Vous ne dites pas merci, le mot serait trop court pour contenir l'ampleur de la délivrance. Tu reprends là où le soleil grimpe. Il t'éblouit, mais tu ne plisses pas les paupières, tu laisses la lumière t'emplir, laver les restes de vin, d'encens, de peur. Tu te dis qu'aujourd'hui, peut-être, tu trouveras un ver de terre dans la motte, et qu'il sera un signe. La terre est vivante, donc toi aussi. Ou qu'une alouette viendra se poser sur la barrière, offrir un morceau de champ. Et si rien de cela n'arrive, tu te souviendras quand même. Le soleil s'est levé, et tu étais là pour le voir, pour sentir sa morsure douce, pour recueillir sa promesse muette. Tu frappes la terre, soulèves une seconde motte. Chaque coup résonne comme un tambour. Je suis ici, je suis ici, je suis ici. Le village derrière toi bourdonne déjà, trame nouvelle d'insultes, de rires rauques, de sauts qui s'entrechoquent. La vie continue, envahissante, désordonnée, parfois cruelle, souvent absurde. Elle n'a pas changé pendant la nuit. C'est toi qui, d'une certaine façon, n'es plus le même. Tu portes en toi la marque invisible de l'aube gagnée, un tatouage de lumière sous la peau sale. Et tandis que la sueur reprend sa place sur ton front, tu souris, oui, vraiment, un sourire simple, presque insolent, car tu viens de comprendre, survivre n'est pas seulement éviter la mort, c'est aussi accepter de sentir le soleil t'appuyer sur les épaules, de grincer des dents sur un brin d'orge, de rire quand la houe retombe de travers. C'est marcher entre la boue et le ciel et dire « Me voici encore ». Tu inspires, expires, lève la houe une troisième fois. Le soleil grimpe d'un cran, étire ton ombre, et tu te dis que, pour ce matin au moins, cela suffit. Être une silhouette debout, frappant la terre, cœur battant à l'unisson d'un miracle quotidien qu'on appelle simplement lever du soleil. Tu fermes les yeux un instant, puis tu les rouvres, mais cette fois, le soleil d'un autre siècle te chauffe la nuque. L'eau tiède de la douche tombe en pluie docile, sans puce, sans sang, sans odeur de fer. Tu frôles le plastique du robinet. Pas de rouille, pas de taches roses de fièvre. Tu tires la couverture propre, cousue à la machine, et elle ne gratte pas. Dans la cuisine, le café ne tuera personne. Le lait frais n'a pas menti. Tes dents ne hurlent pas. Ton ventre n'hésite pas entre famine et choléra. L'écran bleuté d'un téléphone s'allume. Cette lumière artificielle n'exige ni prière, ni dîme, ni bénédiction latine. Tu souris. Tu viens de passer 2h30 dans la nuit de 1237, pourtant ton corps repose ici, en 2025, entouré d'antibiotiques, d'ampoules LED et de papier toilette parfumé. Alors tu murmures un merci silencieux, au savon, au coussin moelleux, à la serrure solide, au Wi-Fi capricieux. Et ce soir, quand le sommeil tardera, tu te souviendras. Si tu respires sans sentir la mort au bout du lit, c'est déjà un miracle quotidien.